Так, Роналдо, азыр саған қарақалпақша сөйлей беретін боламын. Аха, бастым. Қарақалпақша жүзу десең, яқшы ма? Жүзу. Жүзу. Жүзу, емес, жүзу. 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 Он жүзу, кик-офф. Жүзу, емес, жүзу. Жүзу, кик-офф. Жүзу. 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 Jesus. Күлі береді оны. Зу жу. Онда емес, қара. Зу зу. О, сегін деп айтып алмын ол. Жүзу, жүзу де. Зу жу. Join. Join me on жу жу. Кико. On Zuzu kickoff. No Zuzu di bereden ana. Qoş bar, ketish baraman ba. Kim? Ey, Messi chaqirish berman. Ya gadamalim tu.